¿Qué mierda es un puto ronquido? Cuando estás dormido, los malditos músculos de tu garganta se relajan tanto que terminan estrechando tu vía respiratoria. Mientras respiras, el maldito aire tiene que esforzarse como loco para pasar a través de ese puto espacio reducido. Tu estúpido cuerpo empuja el aire hacia abajo, haciendo que el tejido suelto, asqueroso y podrido de tu garganta vibre. Eso produce ese ruido de ronquido que hace que todos quieran darte un puñetazo en la cara para que te calles de una vez. Y aunque a veces no pasa de ser una molestia de mierda, roncar como un puto motor descompuesto también puede ser una señal de que no estás recibiendo suficiente oxígeno. Sígueme para más sobre tu jodido cuerpo.